sogo tei jotono sarwi kaham. Tini ani vlog khe tini ang khwna B.Ed ni bagwi West Bengal o thangnai, Kolkata o. Hwnkhe ba tabuk jugal tongo, packing rok khainai tei khwna chajaknai rok twlangnai, tamo tamo khaijaknai ang norokno phunuknai. Belai exam ni bagwi tension le wngo phano tamo khaisinai ba, pori tongma ba ma rwi sinai. Tabuk khe ang chajaknai rok jugalnai tei tini horo packing rok khainai. Ang tamo tamo khai tei tamo tamo jugal, tamo tamo packing, omo twma rok sung, ang chajaknai sungno norokno phunukna. Tabuk khe khwna phungo aichugo se. Tamo khaisinai? Khwna aichugo se wasung godok khaisinai tei thalai muikhumung godok twlangsinai. Tini godok la hwnkhe khwna salo ba tamo kutungma jora ba daiti sok painai. Hwnkhe ani tiffin box rok khwnani bagwi. Tabuk wngkha ang masalai boiler paijak tongo, bono baji ordek khaiwi tei hwnkhe songwi twlangsinai, ordek nogo bo chanai ta. Amo khe mangso helai sinai. Omo bo helai maya sinai namle. Ha? Gitu thangliya. Tabuk omono piece khainai. Tini ni mui, tini ni khe muilok bai omo sungnai, lai tiya rogwi sungnai. Omo khe ama bo jugal tong, bon bo jugal tong. Ang khe ani ang jugal tongnai. Ang khe khwnani bata jugal tong ta. Khwna omono baja kisa sernai tei hwnkhe sungnai. Ano kirila, meno. Meno tei. Ano kirila. Tabok hela baila hang. Omono khe ser sinai, omono khe somosa rwi sung sinai, omono khe khwna twlangjaknai kwrak khe ser sinai, omono khe omono bo twlangnai phaisani bagwi, hwnkhe nogo bo chanai, tabok hwnkhe sung sinai. Sung tong ha, omo khe serjak ya kho. Omo nogo bo chanai tei khwna bo twlangjaknai. Omo khe. Omo khe moso twlangnai. Berma sok ha, moso sok ha tei akra, akra moso twlangnai khakai tongo. Ani sokjaknai hamani omo bai khe sogo twk hamya ma bai. Tabuk wngkha moso khai tongkha, akra moso. Tamo norok le swkang swkang ya bara. Norok bwsa muchungo. Bai khe moso charwmano. Mo khe charwnai mangso bai. Omo boiler serjak kwrak khe mola ha, tei hinkhe mui bo mola ha. Phano omono hinkhe ani twlangjaknai chungwi paiha. Khan ta hinkhe omono hinkhe tak bati o danai tei moso bo already wngjak. Moso gura, moso bo hul paijak khwnani bata. Hinkhe tini ni mui, mui lok bai mui borok. Hinkhe tabok hinkhe manwi rok bas khai sini ta. Khwna hinkhe Kolkata thani jugal tong ha. Omo, omo, close ka. Hinkhe ri rok dai rok laha khwna amo train 8ta o se hinkhe ba muayo dora pera wngnai hinkhe ba haino bagwi jugal wngta. Trolley khe kaisa twlangnai, omo kotor kuk twlangliya, do khwlwi kuk omo kheno, omo sapungma twlangsinai, exam ek din se khe ba sapta kaisa ni bas kotor twiliya. Dui second semester no twlang phano pa khwlwi langmani, bwsa pailiya, bag pailiya, kas musugo bag paiyani, haini bagwi bwsa kukno twlangsinai, unpacking motamoti already paijak, khwna books rok da khe pairwkha ta. Tini ni ani vlog khe aswk jora nwng khai sinai tei khwna hinkhe phungaio hinkhe Kolkata thangani nokni lamok sinai ani train khe 8ta o wngnai haini bagwi phungai ai khe lamoknai hinkhe tini ni packing rok mui rok jugal chajaknai rok motamoti jugal baijak hinkhe moso rok bo khai paijak hinkhe chajaknai motamoti jugaljak hinkhe tini ni video khe aswkno aswkno wngsinai tei hinkhe khwna next vlog o nukphinai Kolkata thangphuru rogo next rok sogwi aphuru video no norokno phunuknai tei ani video no chajak laha khe comment khailaidi tei subscribe khailai, subscribe khaiya ta poklaidi. Hambai.